Perhatikan ya, kita lakukan bekam darah. Pelanggan kita ini dia punya permasalahan sakit kepala, sehingga badan panas, sehingga ceret-beret lagi, pernapasan tidak selesa, sesama, batuk lagi. Perhatikan, darah banyak ya. Ini sebelah kanan ya, sebelah kanan. Lanjut ya, perhatikan yang ini lagi, pun masih juga banyak di sebelah kanan. Ini pam yang ketiga, tetap masih banyak ya, perhatikan. Nah, darah yang diserap tisu itu masih banyak ya. Dalam istilah bekam, darah yang keluar ini adalah darah bertoksik, darah berat, darah beracun, darah yang layaknya dibuang, tidak seharusnya kita biarkan di tubuh badan. Perhatikan darah itu berbuih di atasnya ya. Dengan terkeluarnya darah ini akan memberi kelegaan, pengurangan dan pemulihan permasalahan sakit yang terkait. Kita buka cup ya, perhatikan. Ini pam yang ketujuh, perhatikan ya. Pun masih juga banyak ya. Ini kita bekam ya, kita pam yang ketujuh. Perhatikan darah yang timbul itu berketu-ketu dan berbuih. Perhatikan, mengeras ya, mengental. Nah, darah banyak ya di tisu itu, berbuih-buih lagi ya. Perhatikan, inilah toksik darah yang layaknya dibuang, tidak seharusnya kita biarkan di tubuh badan. Perhatikan, ini pam yang ketiga, tadi sebelah kanan ya, ini sebelah kiri pula pun masih banyak ya, pam yang ketiga. Nah, darah banyak yang diserap tisu. Perhatikan, ini pam yang ketujuh ya, di sebelah kiri. Mau penuh itu cup ya. Perhatikan darah di mana bawahnya merah memekat, di atasnya jernih ya, seperti ada air di atasnya ya. Perhatikan, inilah membuat kepalanya sakit, darahnya banyak naik ke kepala. Bayangkan kalau dibiarkan boleh saja memberi ketidakselesaan. Perhatikan, darah saja kita letak di dada ya, kita petunjuk kepada umum. Perhatikan di tengah-tengah itu darah mengental. Inilah, dengan terkeluarnya darah ini sangat membantu mengurangi, memulihkan permasalahan. Perhatikan, ini juga satu pelanggan. Ini dia rasa tidak selesa betis kaki ya. Dia rasa penat saja rasanya, tidak selesa, berat rasanya. Jadi kita lakukan cucuk jarum akupuntur 3 tempat ya. Maksudnya sebelah kaki ini 3 tempat, di mana 2 di betis, 1 di kaki. Jadi semuanya 6 lah. Sambil kita cucuk, biarkan, dan sambil kita pusing-pusing. Jadi bagi sesiapa yang inginkan rawatan, baik bekam darah ataupun cucuk jarum akupuntur, boleh coba ya rawatan ini. Semoga dapat membantu memulihkan, mengurangi permasalahan apapun sakit kalian ya. Perhatikan, inilah keadaan jarum yang terpacak. Perhatikan, sudah selesai, kita cabut jarum. Perhatikan dalamnya jarum itu kita cabut. Inilah jarumnya, kecil saja ya, kecil saja. Perhatikan, berdarah itu. Kadang jarum kita cucuk terkena pembuluh darah dan akhirnya keluarlah
darah sedikit begitu ya, itu tidak jadi masalah. Perhatikan jarum ini, kita cabut ya, perhatikan di mana lurus asal tadi ya, bengkok. Kenapa bengkok? Karena bila kita cucuk jarum ke otot itu mungkin mengeras. Bila mengeras, tindak balas itu akan membengkokkan jarum itu ya.